manotor non nami ama. Asa songonan nilo ni na tua-tua. Marmula gabe marmula horas. Asa marmula kanauli di hami amang. Manotor mahami sa marmula hami manotor. Ba maju amang gudang mula-mulai. Natin mga pakusing, may kamu gudang mula-mula, anggiak matutuk sa kampu dari natutuay, bermula gabi memang asa. Nang piamang, asa sa nirot natutua, asa liat di hami panggabi liat parorasan. Jadi, memang gudang liat, jadi sono cara ada, jadi hamuma, Roma hamu boru, tamu-tamu hamuma, ala na hamu do pemimpin nawe, na pengurusnya pusat, hamuma mangulun-ulu otak, mengaliat mahita, bolo sanga do hita sudah mengaliat mak bolo holat panitia tope mahal hani pito so ni mak na waktu to hita manotor na hita hola mempersangapi anggit abang ta narono si Jakarta noy so ni mak ba memang kodang lihat sahali na jadi tersongonon mardomu tutiki dohot ingananon nungata jalon nakining godang mula-mula saonari godang liat ya asal liat gabe liat horas Molope hamu panitia manomonomu hami DPP, DPW do, DPC di bawah setikyon. Nang salut na mahita mga liat. Molope di tempat tabi hita manortor nang mga liat mahita. Hami pe mga liat. Pagunto piga-piga panitia. Sekretaris Bendahara. Romo Tuson. Tatamu-tamu na sila. Romo Tuson. Kita manortor. Asa tamu-tamu. Amang pati nami. Oke, ya baik. Asa tung liat gabe liat horas ma. Poparan na turni boru bere bebere na dong di daeri do pambabaraton. Atong baima godang liat gabe liat horas. Nah isai mana? Mula-mula ma. Iro. Matutuk. Ania mapagabe nang diabon ari ni turni magabe ayo nga Marsi Paulo lo Horasan itu. Tarik. Ya, pason. Tuluhali.